Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another gist, with another tori o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My people, make una gather here o, tori don boku o. Of course, now we dey talk about Yul Edochie. My people, no be small matter. Hey, hey, e don set o. Una know say for this past weeks now, they dey drag people wey dey collect people wife. You understand? Even our Daddy Freeze now, when they take sue am say make him come pay 5 million. Now na Yul be the next. My people, no be small matter. Mr. Obasi don come finally open mouth, play everything. My people, I go drop the video, make una hear from him mouth. Make e no be say na me come talk am. Una know say time gist I no dey carry last, na correct update na I dey give. But this one, my people, una go know say definitely say wetin Judy Austin do no be good. And these children, as we dey hear, na today me dey hear say these children don grow, no be small small children, 16 years and all these children don grow and they no even dey with Judy Austin. You understand? But e no give access to Mr. Obasi because of Yul Edochie, say he wan suffer am. My people, no be small thing. Make I drop the video, make una hear from the horse's mouth. Abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like and subscribe if you never subscribe. Abeg, my country people, make una dey support this my channel dey go. Ah, make I let una enjoy the video. Make una drop una comment for the comment section. Wahala dey say e no dey finish o, trouble indeed. E full everywhere. For once, I want to say congratulations to Yul Edochie and Christabel. My people, una don hear? E don shele now. Christabel, e don born o. Bossman Christabel, the third wife of Yul Edochie, the great of the greatest of the side chick of Yul Edochie, the one wey stand gidigba say nothing dey shele, the one wey say Judy Austin, show your power, make I see. My people, she don deliver. She don deliver today, today, as we just some minutes ago, about 50 minutes ago, that we see for Christabel page. Wetin you see am for there, e say, Edochie, Yul Edochie, Yul Edochie has been born. Glory to God. Wow. She said she don born another Yul Edochie. That is another baby son, another baby boy. This is wetin personally at Naija Celebrity here, we don start dey rejoice o, because na wetin we, a proud polygamist must get many people, many children now. He must get many pikin now. Proud polygamist must have many wives, many pikin. Na wetin we know them for now. You no go call yourself proud polygamist na only one wife dey with you. No, there must be many. After first man Christabel, we still dey expect other people to show up because our brother Yul na proud polygamist. Hey, my people, no be small thing o. No wonder, no wonder the household of Yul Edochie have been so quiet. Judy Austin never show for social media for some time. You think say we go forget am o? Hey, no problem. Nobody forget you. Juju, Juju, how far? My people, no be small thing o. Christabel first man has delivered a bouncing baby boy for Yul Edochie. He say another Yul Edochie born, glory to God. Na wetin we dey find now? You no go destroy another person marriage, come dey enjoy Yul Edochie alone. No, lie, lie, e no go happen now. Yul Edochie must show wetin e be. No be you dey carry wara when he marry. When you never even stay 5 years in marriage, you don begin dey nyash Yul Edochie, according to my sister, they call am. You don begin dey carry waram, dey go up and down, dey give am different different style, dey follow am everywhere. Even when him papa and other people dey hala you for music location, you go still dey follow Yul Edochie. This is not for front of the car. You no gree hear anybody. You say, "Na lie, Yul Edochie na your own." But Yul Edochie don talk am, say, as Yul Edochie come become your own, when him get wife for house, na so another person go still carry Yul Edochie when you dey with am for house. My people, na so e be o, na so we see am today, na so e reach our table. 50 minutes ago, na him Christabel publish this one, say he don deliver another Yul Edochie, say glory to God. My people, that is it now. Una know say for about 1 week or 2 weeks now, Judy Austin never show for social media. And some people don dey tell us say Judy Austin, as we dey speak now, say e dey hospital, e no dey feel fine. Say e get some issue, either psychological or what. And people come dey think say maybe because there's nobody, there's no money. Sapa don dey envelop them so much because even to eat for some time now, na problem give Judy Austin and Yul Edochie. And una hear say Yul Edochie, e don dey beg him papa, make him dash them one mansion because one, make him dash them one house, make them use do their own mansion because the Royal Queen May and him pikin dem, they don dey flaunt their mansion. The new one they buy in Banana Island. The thing don dey shocktalize Yul Edochie. The thing don dey give them the pray, pray. And Judy Austin don find out say Yul Edochie no dey happy again as since wey Queen May dey showcase first and foremost, Queen May show that Buchi mix endorsement. And Yul Edochie was like, na this lady dey keep all the endorsement wey dey this Nigeria for. Wetin dey happen? Why we no dey get anyone? Why only her dey get everything? Before they go talk that one finish, Christabel, Daniel come show another mansion wey im mama build. In fact, where dem dey now, dey jolly. All those, that old mansion wey Yul Edochie and Judy Austin dey eye, that one don expire for the eye of Judy Austin, Queen May and im pikin dem. That one na old school now. They needed a new one, and they have gone for a new one. That is what Daniela showcased. Daniela showed it and flaunt it and show people how im dey jolly, im dey work from home, from their house, how beautiful it is. And that thing don dey give BP and depression to so many people, including Yul Edochie and Judy Austin. Right now, nothing dey work out for them. Yul Edochie don beg him papa for assistance, whether he go get to a place where he go call him own. Him papa say no. Anything wey he get, na all of them. So there is a serious mass wey dey Yul Edochie house right now, including Judy Austin and the Yul Edochie and Judy. Even they let us know say Judy Austin sister sef don come rescue the Judy Austin, carry am go for one prophet house or one, whether na prophet or babalawo. We know say Judy Austin dey close to babalawo. I don dey talk am before, and I tell una say Judy Austin na im be the only woman wey I don see wey dey go babalawo credit, come back, nothing dey happen. They go give am, still give am the charm, later him pay, because she don become a very powerful customer to them. Say even if she owe, they know say she go pay because she dey always come. So I don't know where Augusta carry am go, whether na babalawo or whether na church or whether na hospital. But right now, as we speak, Judy Austin get some psychological issues because the success of Queen May, e dey give them wahala. They no dey fit handle it. And why Judy Austin is still trying to handle that one, see whether he go come out from it, because the thing dey too much on news come burst now. Say Yul Edochie third wife. Wow, you see how e dey? And you know the funniest part of it is that this Christabel get money, get connection, get everything wey Yul Edochie want. Everything wey Yul Edochie go climb on top, waka. And una know say Yul Edochie like people wey get money. I dey talk am every time, say wetin make him dey look for Queen May, na the Queen May na ATM card to them, to the entire Edochies, not only Yul Edochie. All of them, they benefit from Queen May wealth and Queen May properties and Queen May money and everything. Everybody in that family, they benefit. And that's why it's as if nobody want Queen May to go. Now, Yul Edochie is gradually getting somebody that is closer to Queen May, but not Queen May, and that is First Man Christabel. Christabel get connection. He had people in the Senate. He had people everywhere. He had some big, big time sugar daddies in the Senate who they throw money, they give her. He has friends in the Senate. He had brothers in the Senate. And you know, say she's from Bayelsa State, you know now. She's from Bayelsa. So she has a lot of people that are giving her many, many things. And through those people now, Yul Edochie go get connection. And that's why Yul Edochie dey close to Christabel. And that's why he no wan leave am. You know, all this while wey Christabel dey showcase himself for your social media, Yul Edochie never talk anything because there is a plan. There is a plan. I remember when people were praising him because of Christabel, Yul Edochie said that was the only time he never knew say people go still appreciate her. In fact, United Celebrities appreciating Yul Edochie today. Yul Edochie, na you get my hand though, na you, Akimwaka, na you get am because you don do am now. I know, I say whether you no go do am again. You don get another son from First Man Christabel, and that is congratulations to Yul Edochie. Congratulations to the proud polygamist. Congratulations to Odogwu. In fact, I have the confidence now to call Yul Edochie Odogwu. Congratulations to the Odogwu. Congratulations to Isi Mmili Jiofo. They say the head of river. I don't know wetin that one mean. But I know say Isi Mmili Jiofo means, Isi Mmili means where the source is, the source. Isi Mmili Jiofo. You no disappoint people. Online in-laws go praise you for once at least. We go praise you because you have done it. Juju, how far? How market, Judy Austin? You wan come live for mansion, mansion you no see. Yul Edochie, very soon e go fall out from your hand. You go dey alone, Star DK and Ndubisi. I pity those two pikin dem wey you bring for this world. I pity because your own is just to drop and go drop. You don carry the two of Mr. Obasi go keep where nobody know. Carry them keep where we no know, where they no know. Now I don't know where you go carry Ndubisi and Star DK go keep because very soon, very soon, Christabel is going out with Yul Edochie. As soon as Christabel give Yul Edochie return ticket of, give am ticket visa to UK, Yul Edochie don leave you because you na devourer, na consumer, na eater. You no get anything wey you dey add to that family. If person come wey carry money come give Yul Edochie visa wey you don dey find for over 10 years now, Yul Edochie come get visa to UK or US. And you think say you and am go sit down there, dey drink garri, dey baff Sadike and Ndubisi pet. Yul Edochie overnight go leave you waka because Christabel carry the connection, Christabel carry the money, Christabel carry everything wey Yul Edochie dey find. All the things wey him dey look for, e dey there. And you know say Yul Edochie like free money so much. E like free money and you have seen it. You wey no dey bring free money, hey, your own na, I no know wetin I go say. I go say your own, whether na sorry or na sorry. I no know wetin I go call you. But right now, I want everybody to know that the Yul Edochie family is expanding. Another one has come in very soon. As the gist dey unfold, we go tell una the name of the new pikin. Though Christabel don call am Yul Edochie, but that one na Christabel. I know say you go go visit him son and he go give am name. This one sweet me, I dey tell you. Nothing wey about Yul Edochie don sweet me like this. You be man, you be man, and I know say you be man. Just continue. You remain another two women wey go come into your life, you know, with other pikin. Then you complete it because you are a proud polygamist. I thank God that our royal Queen May waka fast. Waka fast because that woman na grace of God na him dey carry am dey go. As soon as our royal Queen May discover say the person wey dey stay with her no be human being o, I mean Yul Edochie. When he discover say this man wey we dey here dey talk about no be person wey he and am go reach an agreement and the thing go dey like that. Na tell me another one, do another one o. Na promise a morning person and go work for night person o. Na him be that person wey dey there. When Queen May discover say person wey him dey stay with na person wey you and am go dey pursue spirit, him go tell you say e dey smell like the spirit. Na there him know say, I no hold anything o. Anybody wey hold this one, e no hold anything. Make I waka fast fast. Na him our royal Queen May waka. Tey tey, people dey talk rubbish wey full their mouth say why him leave him husband. You no know say no be husband wey him leave. Na problem na him leave behind waka. Because if Queen May need husband, he go go find husband wey go love am, wey go cherish am, wey go appreciate am, and dey full everywhere. I know say una still know one of them wey dey close to am now until when we hear wetin we wan hear. That one go happen. So my people, na so e reach our table. Christabel First Man, e don deliver bouncing baby boy for Yul Edochie, and we thank God for that. We thank God for safe delivery. We thank God for everything. We thank God for Christabel who come to open Judy Austin eye, tell am say, that thing wey you give Yul Edochie, no be only your kpekus dey sweet am o. Another kpekus dey. No be only your own dey red. Another one dey. He don discover another kpekus wey him go enjoy. If you think say there is something wey you put for your own, Christabel, I don't know wetin you put for your own. And na him make I dey tell people say, I no sure say na charm dey worry Yul Edochie, because if na charm. So my people, una don hear the matter. Abeg, if today na your first time when you dey come across my channel, no make am your last time. Make you do me favor, make you hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to come across. My returning G twale twale for now. Una know say I no take una love for granted. As una dey support me, na so better go dey follow una. Abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Oya, now make we jam for the comment section and make una stay safe. I go see una for my next upload. Una bye bye o.